Muhammad Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Acara santunan yatim sudah dibagikan. Ayo pelan-pelan jalan pelan-pelan. Bu, pada nyomot pisang tuh, makan. Siap, siap, siap. Siap, Bang Jongkring siap. Kue tuh, kue. Siap Bang Uban. Ini. Elang Barat Bang Bang Uban Uban. Iya. Tunggu di depan nih. Palinya mana? Bu, kue ambil. Bahkan nambah, betul apa betul? Bocah anak kita lihat info orang kelar-kelar baru mulai kemarin sekolah tatap muka, kemarin-kemarin katanya sekolahnya online pakai handphone dari rumah. Itu handphone kira-kira kalau kagak ada paketan nyambung apa orang? Itu kira-kira handphone kalau kagak kuotanya kira-kira nyambung apa orang? Pertanyaan saya, paketan kudu dibeli apa dipinta? Itu kuota kudu beli apa kudu minta? Belinya pakai duit apa pakai keleang? Pakai duitnya dari mana? Tuh lihat anak kita, laki kita yang kerja pada dirumahin, yang udah enak kerja pada dipecat-pecatin, yang ngojek jadi Grab jadi Gojek, cuman boleh bawa makanan doang, orang olah boleh. Padahal mah mulus gegares orang berhenti-berhenti, bocah jajan orang bisa libur, betul apa betul? Kondangan lagi arisan orang pakai absen. Ini taruh. Bener apa bener? Coba akhirnya sama di halaman gardu FBR di tengah lapangan yang insya Allah mudah-mudahan pertemuan dan perkumpulan kita malam hari ini menjadikan sebab hujannya rahmat, berkah, ridho dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Robbal Alamin. Salawat beserta salam mudah-mudahan senantiasa tercurah dan tersanjung kepada baginda kita, seorang baginda alam yang telah menuntun kita, mengantarkan sekaligus mengajarkan kepada kita, baginda Nabi besar Muhammad. Mudah-mudahan tercurah kepada seluruh keluarganya, seluruh sahabatnya, khususnya buat kita yang sampai malam hari ini masih setia menjadi umatnya. Mudah-mudahan kelak nanti di yaumil kiamah kita termasuk umat yang akan mendapatkan syafaatul uzma dari beliau. Amin. Ya Allah ya Robbal Alamin. Hadirin ibu bapak jamaah sekalian yang mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, masih dalam situasi yang sama, dalam keadaan yang sama, walaupun hanya berbeda kata tetapi peraturan sama aja. Mulai dari PSBB sekarang berganti menjadi PPKM, padahal mah dia juga. Benar apa benar? Karena memang situasi dan kondisinya yang kagak berubah, bahkan makin mencekam, mengkhawatirkan, bahkan menakutkan. Betul apa betul? Dikarenakan adanya apa? Adanya wabah yang kagak hilang-hilang, si corona kagak merah-merah dari kampung kita. Betul apa betul? Benar apa benar? Orang keberasa bu, po, cincang, udah 2 tahun lebih kondisi kita kayak begini. Benar apa benar? Binatangnya orang kelihatan, virusnya orang kelihatan, tapi dampaknya berasa banget kita sampai 2 tahun lebih. Benar apa benar? Bocah sekolah pada libur, yang kerja pada nganggur, yang dagang kayak maling udah-udah salpo PP. Betul apa betul? Benar apa benar? Akhirnya ban kebutuhan kita makin meningkat. Katanya mah ada bantuan bansos dari pemerintah. Katanya doang yang dapat mah dapat, yang data yang orang mah orang. Sekalinya yang dapat kadang-kadang turu-turu saudaranya orang dekat ruangan. Benar apa benar? Jangan tuh yang orang kebagian, yang nyeletuk, yang kebagian nyeletuk, gua kayak kebagian katanya mah 300 tapi nerimanya mah 2,5, yang gocap disunat sama yang ngurusin. Betul apa betul? Udahnya susah makin susah, yang belangsak makin belangsak, padahal kebutuhan orang berkurang tetap. Betawi rempuk, FBR hidup, kurang ajar dihajar, Jabodetabek kita.